Marku gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Topa Pasian aw, na tungah minthanna om ta hen. Tua ni nitak lamin Jesu in a nungzuite kiangah, "Gal khat lamah pai ni," a ci hi. Amaute in mihonpite nusia-in paikhia uh a, gunkuang sungah a na om khin Jesu tawh tuangkhawmin a pai uh hi. Gunkuang dangte tawh zong amaute a tonkhawm uh hi. Huihpi nakpi-in hong nung a, tuihualte in gunkuang vat a, gunkuang sungah tui a dim dektak hi. Ahi zongin Jesu gunkuang nunglamah kingamna tungah ihmu-in a om hi. A nungzuite in amah phong uh a, "Sia aw, kote ka siat ding uh phamawhsa lo na hi hiam?" a ci uh hi. Jesu tho-in huihpi le tuihualte tai a, tuipi kiangah, "Dai un," a ci hi. Tua ciangin huihpi khawl a, tuihual zong a dai pah hi. Jesu in amaute kiangah, "Bang hangin note lau na hi uh hiam? Upna nei lo, upna nei lo na hi uh hiam?" a ci hi. Amaute lau mahmah uh a, "Hih pa kua ahi hiam? Huihpi tuihualte nangawnin a thu a mang uh hi," a ci uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lai Siangtho masa Hebrew thuzuite tungah laikhakna sung pana eite in ah upna in bang hiam cih Lai Siangtho kammal tawh a khiatna eite in ah za hi hang. Upna i cih pen i muh theih nai loh nate lametna tawh ngah takpi ding ci-a muanna lungsim neihna pen upna hi ci. I muh theih nai loh nate tu laitakin ah ngah takpi ding ci-a lametna nei in ah lungmuang sinmuang taka i om theihna pen upna hi ci. Lai Siangtho kammal tawh upna i khiatna tuni eite in ah i zak khit ciangin tua upna pen kua tengin a nei hiam ci-in ah Lai Siangtho masa sungah den in ah za hi hang. Abraham in ah tua upna nei hi. Isaac in ah tua upna nei hi. Jacob in tua upna nei hi. David kumpipa in ah tua upna nei hi. Thuciam Thak sungah Tonu Maria in tua upna nei hi. Misiangtho Joseph in tua upna nei hi. Topa Jesu in ah a Pa tungah tua bangin a upna nei hi. Topa Jesu nungzui, nungzuipite a kipan tuni dong RC-te in ah tua upna nei hi. Tua upna pen man takpi maw, tua upna nei takpi maw cih pen Pasian in ah hong ze-et hi ci. Na upna man maw man lo, a man le zong Pasian in bang ci, na upna man ei ci-in ah hong koih lo hi. Tua upna nei takpi maw, tua upna nuntak takpi maw, tua upna tawh nungta takpi maw, Pasian in ah hong ze-et lai hi ci. Pasian in hong ze-et ahih manin ah ze-etna i cih pen mawhna hi nai lo hi. Ahi in ah tua ze-etna tawh Pasian sangin tua ze-etna hanga hong piang thu le late muang zaw, um zaw a teel in ah i sep ciangin ah ze-etna sungah puk mawhna a bawl kisuak hi. Tua ahih manin tuni in ah upna i cih pen i muh theih nai loh nate ngah takpi ning ci-a lametna tawh lungnuam sinnuam taka om theihna ahih manin ah kei Pasian thu up dan, kei Pasian thu zuih dan ci-in ah tuni in ah i ki-et kik phat ding, i upna i et kik ding nakpi takin ah kisam kha ding hi. Lai Siangtho sungah upna neite bang na ci uh hiam? Tulaitakin ah upna neite bang ci uh hiam? Upna pen a kibang ahih manin ah Lai Siangtho sungah mite le tulaitaka upna neite Pasian thu i zuih dan pen nih hi thei lo hi. A kibat kul hi. Lai Siangtho sungate i upna le updan a zuih dan uh a tuam, tulaitaka ei teng i upna zuih dan a tuam ahih leh Lai Siangtho sungate i upna le tulaitaka eite i upna pen nih hi kha ding hi. Kibang lo kha ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite in upna man i cih letsong Pasian hong piak thupha pen nei ing, sang ing i cih leh i etteh ding pen Lai Siangtho sunga a pa a kihel mite i Pasian thu up dan, ze-etna a thuak dan, a upna uh tawh a gualzawhnate uh pen ei a dingin ah tulaitakin ah GPS lam hong lak ding, hong hilh ding Lai Siangtho sungah mi tampi tak om hi. Tua ahih manin tuni-in eite khat ciat in ah uplahna a nei, um zo lo ahi nuntakna tawh i kalsuan khak leh tuni-in ah Lungdamna Lai Siangtho sungah hih pa in kua ahi hiam? Huihpi tuihualte nangawnin ama thu a mang uh hi. Nungzuipite in ah Topa Jesu pen lamdang sa mahmah uh hi. Nuntakna a nei lo, ganhing zong hi lo, mihing zong ahi lo, huihpi tuihualte in ah Topa Jesu thu mang hi ci. Huihpi tuihualte sangin ah, mataw, nuntakna a nei, thu ngaihsun thei, a hoih le a hoih lo, a man le a man lo, a kan thei, a khentel thei, eite khat ciat in bangzah ta Topa Jesu thu mantak hiam cih tuni Lai Siangtho in hong lak, hong musak hileh kilawm ka sa hi. Khuak nei lo, ngaihsutna nei lo, ei dan ah a nungta lo, huihpi guahpi, huihsia guahsiate nangawn pen Topa Jesu in ah kam khat bek a cih ciangin ah dai pah lel uh hi. Eite khat ciat i bilhong a Pasian kammal i zak tawh Topa Jesu thu i mang hiam? Tuni-in ah huihsia guahsia, huihpi tuihualte a pau thei hileh hong nuihsan dih uh hi. Hong nuihsan lel dih uh hi eite pen. Huihpi tuihualte a pau thei hileh hong ko dih uh hi. Ko Topa Jesu thu mang, no mihingte bang kisa no a, hong ci dih uh hi. Ko Topa Jesu thu mang, no pen tu donga no duhduh a gamta, Topa Jesu nangawn a kikhem thei ding sa, Pasian nangawn a kikhem zo ding sa, Pasian khem sawma na gamtat uh, ci-a huihpi tuihualte a pau thei hi leh eite hong ko dih uh, hong tawng dih uh ei. Tua ahih manin ah hih pa kua hiam? Topa Jesu nang a dingin ah kua hiam? Huihpi tuihualte nangawnin ama thu mang hi. Nang e leh Topa Jesu tawh na kizopna ah ama thu khat zong mang lo, ama sawl khat zong sem lo, ama deihna khat zong teel lo. Ei anga Topa Jesu ama si le sa, Siangtho Sacrament uh cianga sangpong, nepong cih pen man lo hi cih tuni-in ah Lai Siangtho lungdamna tungtawnin ah hong musak ahi hi. I zuih sawm kei leh, i man sawm kei leh, ama si le sa zong sang kei lehang i nuntakna kituak pan hi. Tua ahih manin ah sang i hih leh bang dinga sang? Amah tawh kipumkhat suak a, Pasian na, Pasian deihna, i upna tawh kituak a kalsuan ding cihna deihna tawh Siangtho Pumpi Topa Jesu si le sa a kine ahi hi. Tua ahih manin Siangtho Pumpi Topa Jesu si le sa i san dan, i nek dan pen i ngimna a man kul, i ngimna, i upna tawh a kituah kul hi. Tua hi manin ah khat ciat khat ciat i Topa Jesu si le sa siangtho pumpi i nek i san dan pen tuni in ah en pha kik a, upna tawh a sang, ka upna tawh kizui a nungta nuam, gamta nuam, sepnopna lungsim tawh Topa Jesu si le sa siangtho pumpi ne a, Topa Jesu tawh ci khat pum khat suakin amah tawh kipawlkhawm a, Pasian na sem ni ngei, Pasian deihna zui ni ngei, ka upna tawh kituakin ah gamta ni ngei cih upna le gamtatna a kituaksak nuntakna i neih theih nadingin ah tuni in ah Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu pen muanhuai mahmah lel hi, muantak mahmah lel hi, belhtak mahmah lai hi. Tuihual huihpi, huihsia guahsiate nangawnin a gen bangin ah tau hi. Tua hi manin ah nang le kei eite in Topa Jesu gen banga man kul, zuih kul, nuntakpih kul mahmah hi. Bang hang hiam cih leh amah pen nakpi takin ah muanhuai mahmah a, Topa Jesu pen belhtak mahmah lai-in ei a dingin ah i bukna suangpi, i kikepna suangpi hi lai hi cih tuni Lai Siangtho in ah hong musak a, tuni-in na uplahna, Topa Jesu a kikhem thei ding na sakna, Topa Jesu a khem zo dinga na kituatna, na lungsim kawite, na lungsim siate, huihsia guahsia sanga a kihuai zaw nate, a lauhuai zaw nate, tuni-in ah Topa Jesu in ah na sung panin ah paikhia nuam, lakhia nuam, kheikhia nuam hi. Na phal diam? Na awi diam? Phal mai ngei Topa, hong awi mai ngei Topa, tua teng khempeuh hong kheikhiatsak o, hong paihkhiatsak o. A vekpi in ah hong lakkhiatsak o cih ngamna, upna muanna kisam hi hang. Tua upna muanna tawh i sungah vangliatna tampi tak Pasian in ah bawl thei lai hi. Tua upna le muanna tawh Pasian vangliatna thupha tampi tak ngah thei lai hi hang.